Di Paulina sida huhud akapakea tohonan lao maghalado di inganan na badiai sian bonang na katalangit na tinubag dohot na merham di Pauli huhud pakaian na badia akasisulukonon ni siaron songon na tinonao ni Adonai hian tu Musa. Di Pauli ma baju epoti sian sere dohot sian bonang na katalangit na tinubag jalan na merham do sian hain na harus na ni dua dinanggagina sida maserei kabe pugada laos diirisi mai menjadi bonang asa dapot tonot ni papuca saok tu bonang na kata langit na tinubag do na merham saok muse tu hain na halus di bain nasida dua pangabaran di baju epodi jala di patunggom di tapahan nabe tole muse hos ni epodi sisada hapadea doi dohot bajui laos magdomu tusi jadi-jadian sia sere do sian bonang na kata langit na tinubag jalan na merham do sian hain na halus na ni dua songon na tinodao di Adonai tu si Musa. Donge di pabongot na sida ma akka batu itanunam akka na ni rusuk dohot tadi siri jala di uhiro tusi songon uhiran sahab goa ni anak ni Israel na 12 donge di baina sida maka batu di itani tunanua pangabaraan ni baju epoti bain baju pangningotan di akka anak ni Israel songon na tinonao ni Adonai tu si Musa. Di baina sida hurut tutup adorai suang songon hapadea ni baju epot di tonuton pakpuca tu si sere bonang na kata langit na tinubag jalan na merham do hain na halus na ni dua magopat sui doi di bain jala dua lepis sajokal kejang na jala sajokal bidang na jala di goina sida doi dot opa rite batuitan di rite pak jolo batu itasak di stopasion dohot samarados rite paduaron batu itan rubin sapire dohot diaman dirite patoluhon batu itan opal akat dohot ametis dirite paupaton batu itan krisulit unam dohot jaspis jala mariot sere akarite di bain humaliang jala jojok akka batui mangi huton pak tokding ni na 12 goar ni akka anak ni Israel akka na ni wihiron ni pade dak akka na ni wihiron ni halak padak batu bulik be goar nai mangi huton na 12 maga ni Israel dongi di bain nasida hurut tutup adorai akarate dos kecangna songon tali ni dua hapadeana sian sere na pita di bain nasida hurut yot sere do 2 titik sere di bain musena 2 titik ni tu na 2 tapahan ni tutup adorai jala di bain nasida do na 2 kate na ni 2 sian sere tu bagasan titin na duai akan na di tapahan ni tutup adorai ale anggo na 2 ujung ni na 2 kate na ni 2 diaiton na sida doi tu ait na 2 jala dipatunggom doi tu pangabara ni baju epoti patodong be di baina sida muse 2 titin sere na asing jala di lohoto doi tu na 2 tapahan ni tutup adorai apala dipakilimanna na tukan baju epoti dikan bagasan di bain muse 2 titik sere na asing jala di lohoto doi tu na 2 pangabaraan ni baju epoti tukat toru tongon di pagdomuan na di atas horos ni baju epoti adi di puduton na sida matutup adorai rab dohot titin na maghite sian bonang na kata langit
tu titin ni baju epot, asa hopos tu hogos ni baju epoti, jalaunang takban sigang tutup adorasian baju epot, songon na tinonaon ni Adonai tu Musa. Di pauli musema baju pagbalian ditogo ni baju epoti, sadok sian bonang nakata langit doi diturun. Jala pakukungan nai di pasitongaan na, jala magtopi na tinonun pakukungan ni mumaliang, songo topi ni baju pagtohonan, asa unang ulum magibak. Di benasida huhu tu gabunda humaliang, akapagbuin ni dalimos yan bonang nakata langit na tinubag, jala na megham huhu na ni dua. Di benasida huhu akagiring-giring siyan sere na pita, ima disoloton tu holak-kolang ni akapagbuin ni dalimo humaliang di rabun ni baju pagbalian ni. Say magsogin-sogin do sada pagbuin ni dalimo, dongi sada giring-giring tuk humaliang, si solukonotot doi lau magulau na badia, songon na tinonaw ni Adonai tu Musa. Di paulina sida hut aka baju pagbagasan, siyan hain na halus, si pakyaw ni Aaron doot aka anak nai. Tole Muse, tupal ni situa malim siyan hain na botag, go di aka tali-tali di malim siyan hain na botag do, sarawal na pe siyan hain na botag na ni dua do. Ho sipe di pauli doi siyan hain na ni dua, do siyan bonang nakata langit na tinubag, do na merham, hapadia ni pakputsa doi, songo na tinonaw ni Adonai tu Musa. Di benasida hut sakkaliai, tupal habadiaw ni siyan sere na pita, jala di uhigo tusi, songon pangumuhigon sahab, habadiaw di Adonai. Jala di lohoto tusi tali bonang nakata langit, asa di padomu tutupali siyan gijang, songon na tinonahon ni Adonai tu Musa. Jadi songoni mahasusun ni sado ulaon pauli-uli inganan nabadiai udung-udung pagluhutani di bahan hala Israel watong sude hobak tuna tinonaon ni Adonai, songoni di bahan nasida. Dungi di bahan nasida mainganan nabadiai tu Musa, ima udung-udungi go di sude ula-ulana, akait-ait na, papan na, kasang-kasang na, tiang na, do'lo jahan na. Tole Muse langit-langit na siyan bobak ni bigu-bigu tunggal na tinubag, tole Muse siyan bobak ni pitudag, tole Muse ribe-ribe bayan tutup na. Tole Muse poti panindang yoni, godi halu-halu na, do lako pagdengganani. Tole Muse mejai, godi sude ula-ulana, do sagu-sagu na maghadohoan. Tole Muse pagpalituan siyan sere na pitai, godi akalapuna, atugana godi sude ula-ulana doho miyak tu palitoi. Tole Muse langgatan serei, miyak pamihayoni, dauba na ususi, godi ribe-ribe, bay tutup ni pitu ni udung-udungi. Tole Muse langgata tobagai, godi adang-adang tobaga, akan na masuk tusi, halu-halu na godi sude paghohasna, tong pagburiani godi ojahanna. Tole Musia ka ribe-ribe ni alaman, godi akatiang na doho jahana, nang ribe-ribe tutup ni bahal ni alamani, godi akatalina, labang na do sude ula-ula mangaradaw ti ulaon di bagasan inganan na badiay, udung-udung pagluhutani. Tole Musia ka pakea tohonan lao maghalado, di bagasan inganan na badiay, akapakea na badia di malim agon, do akapakea di akanak, do akapakean di akanak na, lao mangagadati hamalimon. Luhut nai, hobak tuhatan na tinonaw ni Adonai tu Musa, lasongoni di pasidung hala Israel sa dok ulaw ni. Dungi, ditikik Musa masa dok ulaw ni, gabeida ma, nunga sundi bayan na sila, songon na tinonaw ni Adonai tu Musa, lasongoni di bayan na sila. Dungi, di pasu-pasu Musa ma na sida.